Danski efnafræðingurinn Johannes Brønsted og enski efnafræðingurinn Thomas Lowry komu hvor í sínu lagi með aðra almennari skilgreiningu á sýrum og bösum. En þeirra hugmyndir fólust í því að sýra er efni, þá sameind eða jón, sem gefur öðru efni róteind og eru þarlegandi róteinda gjafar. Og basi er efni sem þiggur róteind eða er róteinda þegi. Og sýru basakvörf þau fela í sér flutning H plus jóna frá einu efni til annars og er þessi skilgreining ekki bundin við vatnslausnir sem kostur og eins þarf basi ekki að innihalda OH mínus. En athugið einnig að H plus jónirnar að þær eru svo hvarfgjarnar að þær eru ekki til sem stakar jónir í vatnslausn heldur tengjast þær H2 og sameindum og mynda þannig H3 og plus jónir. Þannig að þegar við tölum H plus jónir erum við í raun að tala H3 og plus en það í lagi að skrifa hvoru tveggja, hvort heldur sem H plus eða H3 og plus. Hér sjáum við nokkur dæmi algengar rammar sýrur og basa og við sjáum hérna efst saltsýruna en athugið að saltsýra hún getur bæði verið táknuð svona með gas eða þá HCLAQ en þegar hún með gas ástandsformið þá þetta kallað vetnisklórið sem þá litlaus lofttegund við herbergis aðstæður en vatnslausn af vetnisklóriði að hún kölluð saltsýra eða vetnisklórið sýra. En saltsýran afar sterk sýra og mikið notuð í iðnaði og magasýrur mannsins eru að mestu saltsýra. En þar sem sýran afar ætandi ætti að gæta ýtrustu varúðar við meðhöndlun hennar. Við höfum einnig fleiri sýrur eins og vetnisbrómið eða brómsýru, vetnisjóðið eða jóðsýru, klórsýru, perklórsýru, saltpéturssýru og brennisteinssýru. En sýrur eru efni sem annaðhvort byrja á H eins og við erum að sjá hérna. Þetta byrjar allt á H eins og HCl, HBr, HI. En svo einnig til lífrænar sýrur, svo kallaðar, sem að innihalda sé og H-hóp og það þá aftasta H-ið sem fer frá sýrunni sem þá H-plus. Eins og til dæmis etiksýran sem CH3, COOH, að hún þá CH3, COO-minus plus þá H plus. En sýra verður alltaf að innihalda vetni, en það ekki það með sagt að öll efni sem innihalda vetni séu sýrur. Hér sjáum við svo einnig algenga ramma basa eins og til dæmis lithium hydroxíð, natrium hydroxíð og kalium hydroxíð og sömuleiðis kalsium hydroxíð, strontium hydroxíð og barium hydroxíð. En allir þessir basar eiga það sameiginlegt að vera með OH- jónina en þessi jón að þegar hún tekur við H+, að þá breytist það í vatn og verður H2O. Hér sjáum við einnig algengasta veika basan, ammoniak eða NH3, en hann inniheldur ekki OH- jónir, heldur myndast þær í vatnslausn með því að taka H plus af vatninu. En við skoðum það nánar síðar í fyrirlestrinum.